Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Hamidi Silla, i ga tini Kandeba Silla. Nan tare xa ɲaga debe be toxo ŋa ni Kasingane, taxura ke wa Franci. Lenki ni taratan kota ɲa, a gemu banan calle ɲa. Banan ga na ri haqqati su ga ri. Soninkara ɲaxamala xoore, Soninkara su ga kahu na xirisaxun kini ɲaxamala ke be a Franci, i ga tini Jojo Fenda Tanguja. Jojo Fenda Tanguja ke sare gidi maxa, xa a bi bilo kuti Franci ya yere, ho be ga kati Tankarage sine. Banan calle li, a ti grand ke Kandeba Silla, an na bugu, an na Soninkara ke mbere waga, ti ɲaxamala ngullu su toxo ŋa. An ga na mu ɲaxamala ngullu, na wutu Guinée Bissau, na wara Guinée Conakry, na wara Gambie, Sénégal, Mauritanie, Mali. Franci taxe ke di, Kandeba Silla ti Wagadu ga kare, a ti Soninko limme ɲi min na, yiri me ɲi pariya. Parinko kahu APS na ke Jojo Fenda Tanguja na ɲa porte-parole de international de Soninkara. Ken do lenki na xa xuwanciro homa bono. A ke ɲa nti na mbugu katti Soninkara yi. Nanti ɲaxamala kunda su toxo ŋa holla ku 12. Grand ke i da ɲamara an na mbugu. An ni ke mbire waga. O na ke mbire waga nde ŋutu o na kini jamane ke jamangumaxu ŋa yaxambane be maxa na mbugu Gambi. Monsieur Cissé. A ti Cissé a tan na ke mbire waga. Soninkara ga kahi ga da APS ga da yaxambane be wutu na taxundi xirisaxundi. Ken ga ni Usumana Bokara Jangana. A tan nanti Usumana Bokara Jangana do Soninkara sun ke mbire waga. A ti ken ga na dangi na wutu gelli Gambi, nan daga taxu Lambalaxe ŋa, nan daga taxu Debu ɲeri. Nan daga taxu Soninkan jamane su ga di. A debugume, o da ke mbire waga. Jamane su ga da jamangume, o na tan na ke mbire waga. Kiyano daga na, ke loga sette sinu ŋa, ke loga sette haru ŋa, o ga mudun kinni me, o ga nigi hun kinni me, o ga sinun kinni me, o ga komo terento ŋutu nan kinoyi, naburu terento ŋutu nan kini ɲaxamala nukuyi. Hontora kende nan taxa dangane xanu wari xa da barika. Jojo Henda Tanguja ti wa Soninkara su ke mbire waga na gunne nda kanu. I na ille i na duwa Soninkara su da. Nan tar na Soninkara morondi. An rorondi ti loxo bane, no bagandi ti loxo bane. Soninkara xiyar ta xay, men ta xay. An ga na Soninkaxu mugu manini. A ti Soninkaxu ni me demande ɲa, Soninkaxu ni me hasande ɲa, Soninkaxu ni na haju siro me ya. Soninke ni gurda ɲa, jincumalle heti. Soninke ni killen xanni gede ɲa, an danginte ŋa ma mina, an linte ŋa mina. A ti Soninkaxu ni banti ɲa ɲa, soron ga me ɲina siraxu ŋa, kora xoro ŋure, boron xoro noxondi. I da Soninkara kuɲi. Soninkara kompolla ku kundaxati. O na wutu debugumu ŋa, o ni kuɲi. Ti marande ŋa, a di marandi remmaxu ŋa. I ga ra Soninkara mara, dimina ga maro Soninkaxu di, Alla do ku marandi remu. O na ille modi nun kuɲini gundo muxunten kama, seren carine kuwa kitendi, kalle ŋa na ri xadi, na ku modi no axi. O na kota nono lo na mangun xiri nanti, ho be nda bono mangu ɲa na sirondi xa mange ken ta ho bono. O na ille xadi, o na ɲaxamala kunda kuɲi. Ɲaxamala nu ko waxari do me ya. Ɲaxamala su ga da nda jati kiyani. O na ɲaxamala kunda kuɲi. Xorna du do xoto. Xorna du do xoto Soninkara nan to yani saxe ware hadi. A ille tini, i na duwa, kallu benu ga ɲa, yerundo yirige naxa. Yerundan ke xaso do sere gabe kahuna dabari yirige kunta yere. I ma wo ɲa Alla de. Kirinde ŋa na ri, an tan cago da an daga na. A ille tini na duwa xadi yaxunu benu ga ɲa, yaxuro ti hinu sikkiye, xanuye, jikkiye, saxiro. Ar na kusu bagandi yaxunu kudi. Sarawu benu ga ɲa noxondi, ar na lemmu ku ɲa lembari kantoyi. Ar ni saxan xorondi ni haban xorondi, ya Rabbi. Soninkara, a ti na ille duwa ŋa xa dangani nanti, Soninkara su kebe ga do ndo yaxo ŋa lenke ke jinkille. Ya Rabbi, ya Rabbi, ar na hakiran na siron kinoyi, nda daga moxo tana kinoyi Franci, ho be yama ɲa ke honna xay kalle. Jojo Fenda Tanguja ti wa duwa ŋa xa da, nanti ar no rondi ti laxa bane, ndo su bagandi ti laxa bane Soninkara. Xorna me xanu o men ta me da. Duna su suxunten na Soninke ɲa di daru. Hari lenki duna su suxunten na Soninke ɲa. Wallahi Soninkara o lingi langana, o nta xeni. Na toxo nanti Soninke ra wa wulloxe sarna, a Soninke ta tuwa loxe sarna. O yani bane, o yani saxe, o yani habe. O wa duwa ŋa xa do wa duwa ŋundo na xay. Ɲaxamala kunda duwa ɲa ɲa ni ke. Na ngiri Jojo Fenda Tanguja. Kati Soninkara gunne nda kanu ŋa. O xiri su benu ga duna di o duwa ŋa kata su. Kallu benu ga ɲa, o ga di mugu do ga me mugu. O wa duwa ŋa su kamantenda. Yalla Alla ga na banariye sallen koy. Yalla Alla nda banariye sallen koy. O na siga xa dayre, Alhaji Amedi Silla ga tini Kandeba Silla, Jojo Khalifa, o na duwa ɲimme da, ar nan da londo kani. Yaxambane be, Alla ga da taga, na tagi moxon cirondi. A wa yaguna, a wa hinnene. Du do xotonte ɲani. O ma mungu Soninkara dinka ŋa, kallen ga da kita, ken ga ni Jaji Sule. O na duwa jaje danga. O na yille duwa nga jaje da. O na yille duwa nga jaje danga. I bogan kara kota boranta mungu jaje. So i na jaje oranta mungu na. Jaje kallen do bire naxa, ho be ga no ganta mungulu jaje. A bire Soninkara da nan kara Soninkara da ngani. Soninkara da tu jaje da. O na duwa danga. Jaje Musa Sule o na duwa dangani. Arna kalle Hasan dangani bire na. Ya Rabbi. Ke nga na dangi. Kiyen ta baka kiye kamma. Jaje bane ma ke golle dabara do soro ɲanda dabara do ke suku benu ga da dabara ni wullato. O na yille o na duwa. A ga hammi ti kake be i nanti kake nci yoxoro maxa mungay de. Mamadou Fofana, an do coordonnateur num do du doxo tonto. Jabi lemme kende ga. Nan daga ke nga ro kirsungo, a do yaxarunga, ke nga ni maro sinui. Nan daga wala sukena jabira. O na taxa do du doxote, a xa do du doxote. Wo duwa nga xa dangani, ya Rabbi, ya Rabbi, ya na barka do soni ka boni. O ranta su toxon kono. Haqilu kuranta raga. Ke ga hon xa wona be su toxo ɲa ko. Kaseti ke noxo. O ranta gemay. Sallahu wona duwa kata. Nangiri Soninkara su gesirenga. A do Soninkara su porte-parole. A do Soninkara su jare. A do Soninkara su tage. I ga kahu do grand ko na i manka ko mutu na kini kebe. Jojo Khalifa Tanguja. A do ɲani kati Soninkara. Salam alaikum.